c'est une mobilisation à partir de Marseille. Comme tous les Algériens aujourd'hui sont mobilisés à travers le territoire national et à travers le monde entier. Aujourd'hui, nous avons des mobilisations aux États-Unis, au Canada, à Paris, partout, à Londres. Donc c'est une mobilisation pour demander l'annulation de ce cinquième mandat. Tous les Algériens sont mobilisés contre le cinquième mandat. Ça suffit, ça suffit. C'est un président qui est malade, qui n'a pas la capacité physique, intellectuelle de diriger ce pays. Il l'a fait pendant 20 ans. Et tout le monde sait aujourd'hui que ce pays est dirigé par les deux frères qui sont Nasser et qui sont Saïd Bouteflika. Donc il faut arrêter la mascarade, il faut préparer les élections, laisser les candidats algériens et tous les citoyens qui souhaitent se présenter pour ces élections présidentielles. Alors peut-être une remarque, avec toute cette mobilisation, on ne voit pas l'opposition aujourd'hui se réunir et prendre des décisions. Elle a une responsabilité historique aujourd'hui. Le peuple est sorti dehors, donc c'est à elle de prendre des décisions et ne pas laisser les initiatives à ce pouvoir qui souhaite le pourrissement de la situation. القضيه قضيه وطن مش قضيه اشخاص، لان بوتفليقه هو شخص غادي من 20 سنه 30 سنه غادي يروح، لكن الوطن يبقى. لكن الموقف اللي كشخصي يعني مواطن وفنان جزائري، لازم الناس تفهم لا في ال pouvoir ولا الشعب، احنا كاع complices في هذاك الوطن وكاع احنا دمرناه، انا، انت، الاخر، وهذا اللي في الهرم السلطه واللي تحت، لان اشتركنا على ذاك الوطن وحطمناه، ما عرفناش القيمه تاعه. شوف وين وصلنا اليوم، رانا نتحاوزوا على شخص واحد مريض اللي متحاربين، لان متنا احنا كجزائريين، ما عرفناش. ولادنا ما يبيعوا الدخان، ولادنا تغيظني انا كي نلقى un jeune algérien يبيع الدخان، لان il a perdu l'espoir de qui؟ على واحد انسان في الحكومه اللي ما عندوش وعي ما معنى وطن، il est pas conscient. انا بالك نقول هادو اللي في الحكومه sont engagés في معاهدات عالميه، des engagements économiques، وراهم غارقين فيها، لان ما خدموش الوطن، خدموا الشخصيه تاعهم نفوسهم. انا نقول الله يهدينا والله يهدي كل الناس، وبلادنا نحافظوا عليها قد اكثر من نحافظوا على بوتفليقه، لان بوتفليقه يروح وهذاك الوطن يبقى. انا كندائي لكل الجزائريين في الجزائر او خارج الجزائر، انت بدل نفسك قبل ما تبدل بلادك. ونشكركم ونسلم على بلادي وبارك الله فيكم. ما فهمتش انا وين راه ال défaut باش ما يطلعش ال niveau. Aujourd'hui, l'Algérie, elle va mal. Elle va mal, très très mal. Comment ils vont faire un président qui est handicapé, qui est malade? Ça, c'est mauvais, je pense. Il faut avoir un bon président, un jeune qui sait faire. Voilà. Ma lecture, c'est que ça explique qu'en Algérie, il y a de la démocratie. Tout le monde peut s'exprimer dans le cadre des lois. Et ce qu'on avait vu le vendredi, des quelques milliers un peu partout, je dirais même 10 000, 20 000, 30 000 sur 40 millions, c'est normal. Les Algériens s'expriment dans leur point de vue et j'en suis sûr que l'exécutif et le programme du président de la République dans le cadre de sa candidature tiendra compte de la réaction du peuple algérien et que le peuple algérien retrouvera sa raison et préservera la paix, la sécurité, la continuité, surtout la stabilité politique en Algérie. Notre attachement à notre pays. C'est pourquoi nous nous engageons à prendre part à cette lutte pour la construction d'une société plus juste dans la dignité. حنا ولاد جزائريين ما نبغيوش بوتفليقه يولي عاود خمسه. عيينا، y en a marre. لازمنا الرئيس اللي يخدم بلاد، وبلادنا عزيزه علينا. ما كاينش واحد اللي يخدم بلادنا، بلادنا حنا اللي نخدموها. نطلب من الشعب الجزائر يفوتيو، يكون سالم، y a pas de casse، y a pas de la guerre، on vote normal. نهار la vote ان شاء الله يجيو كامل اللي يفوتيو على واحد اللي يخدم بلادهم. أزول فلاكم، أزول فلاكم. J'aimerais bien الجزائر تكون بخير ديما، والناس عندها الحق، كل واحد يعبر، quoi، c'est la démocratie, quoi. Tenir tout ce monde. Qui veut un changement pour les jeunes. On veut quelque chose en fait. Depuis qu'on est jeune, on ne sait pas ce que ça veut dire notre président. On sait pas ce que ça veut dire. Donc je pense que c'est l'occasion de changer tout ce système pour Est-ce que vous êtes optimiste déjà? Optimiste, oui. Enfin, oui. Oui, bien sûr, oui. Je suis optimiste pour le changement parce que ça fait des années que ça dure et on veut un changement, on veut que ça aboutisse à quelque chose en fait. السلام عليكم. جينا هنا احنا ما نقولكش العهده الخامسه ولا السادسه، احنا نقول لك حاجه برك، اللي فيها الخير يجيبوا لنا ربي سبحانه. هذا مكان يا اخو. احنا ماذا بينا البلاد تسقم. واه احنا نسكنوا في مارسي احنا Ouais, ça fait 10 ans qu'on est là, quoi. Ouais, donc ouais. Donc احنا ماذا بينا ما كرهناش بلادنا واحنا ماذا بينا بلادنا تسقم واللي فيه الخير يجيبوا ربي ان شاء الله. En fait, ce qui se passe en Algérie est magnifique en ce moment. Et la communauté immigrée doit donner son mot. Elle a toujours participé elle a participé à la libération de ce pays. Elle a participé à l'émergence des mouvements démocratiques en Algérie. Aujourd'hui, elle doit participer aussi à libérer ce pays auprès des mains de la mafia algérienne, gouvernée par malheureusement des vieillards dont la moyenne d'âge dépasse les 70 ans, qui gouvernent une population composée que des jeunes, dont la moyenne d'âge est, heureusement d'ailleurs, est moins de 30 ans. Et c'est une journée spéciale, on est très fiers d'être algériens en ce moment. Et nous tenons à préciser que nous sommes contre tout le pouvoir, pas simplement Bouteflika. Nous voulons que tout le clan mafieux, tout le pouvoir, de A à Z, il dégage. Je suis là aujourd'hui pour m'exprimer contre le cinquième mandat. D'ailleurs, on a été déjà, j'avais 19 ans, aujourd'hui j'ai 39 ans. J'ai quitté l'Algérie en 99 quand il est venu. Il a voulu réaliser un rêve quand il a été chassé par le pouvoir en 79. Aujourd'hui, il a réhabilité l'islamisme politique. Il a réinstallé le patriarcat, le système unique. On a marre. Le FLN sont partis en 90 quand il y a eu la révolution de 88 et aujourd'hui, il a réhabilité la corruption. Il s'est entouré de corrompus. La clique de Oujda, on a marre. On veut une Algérie laïque, démocratique, populaire et en particulier une Algérie pour les jeunes Algériens. Aujourd'hui, nous avons quitté l'Algérie. Ça fait 5 ans que je suis en France. Voilà, l'Algérie appartient à la jeunesse algérienne et à ses enfants et à ses femmes. On est là pour dire non au cinquième mandat. Mais pas uniquement non au cinquième mandat, non à M. Bouteflika et non à la compagnie, non à la bande. Ils ont spolié l'Algérie. Moi, ça fait que 4 ans que je suis là. Ils m'ont fait fuir ce pays. Donc, il y en a marre. Basta, on n'en a pas besoin de lui. يروح يريح ربي يرحمه ان شاء الله لا وهما لا تربحهم voilà. Ben, on vient de Lyon, on était à Genève hier, rien que pour ça, pour dire non à Bouteflika, on en a marre de toute cette bande. Ils ont volé tout l'argent des Algériens, les Algériens pourrissent en Algérie, il y a nos familles là-bas, on en a marre de les voir souffrir, et voilà. Voilà.